Oke, geng. Alang-alang sudah viral benda ni, jadi mau tidak mau kita kena jawab juga benda ni dalam bentuk video. Nah, sebab kalau penulisan tidak semua orang baca. Tapi kalau video ni sekurang-kurangnya ramai yang nonton lah. Oke, harapnya tentang isu konten creator di Sabah ni. Oke, lately kita nampak tumbuh seperti cendawan selepas hujan. Ada yang baik, ada yang tidak baik. Ada konten creator yang menghasilkan konten yang positif, Sambung. ada juga konten creator yang menghasilkan konten yang negatif. Mana kata konten positif ni yang melibatkan tentang education, pendidikan, perkongsian tentang isu semasa. Ini kita support, kita follow mereka ni. Yang mana mereka ni masa konten yang memberi kesedaran kepada masyarakat, memberikan pendidikan kepada masyarakat, bukan saja kita dan juga kepada anak-anak kita. Cuma problemnya sini adalah ada sebahagian konten creator ni yang menghasilkan konten yang tidak sehat, mengandungi unsur seks, unsur soft porn, ada sexuality dan juga berbagai bentuk kebodohan yang lain. Tidak perlu sebutkan di sini semua lah konten-konten yang mereka hasilkan tu. Tetapi benda ni sangat negatif, sangat berbahaya kepada kita semua di Sabah. Sebab dia menjadi cerminan kepada kita di Sabah ni. Bukan saja pemimpin cerminan kepada masyarakat, mana kata untuk melihat rakyatnya tu lihat kepada pemimpinnya. Itu satu hal. Konten creator pun sama. Kalau orang lain, orang luar melihat di Sabah ni macam mana, dia akan melihat kepada konten creator orang di Sabah dulu. Kalau kita punya konten creator ada unsur seks, ada unsur benda-benda yang sangat negatif, itu cerminan kepada kita di Sabah. Tidak ramai yang boleh kecam, ataupun tidak ramai yang boleh lontarkan pandangan ni. Tapi alang-alang kita sudah viral, kena cakap juga lah, kena cakap juga benda ni supaya orang sedar. Kalau kita berbalik kepada makna kata pempengaruh, content creator, influencer, perkataan pempengaruh sendiri itu pun diambil daripada perkataan pengaruh. Orang yang berpengaruh, yang boleh mempengaruhi orang lain. Mana kata benda ini bukan main-main. Dengan benda-benda konten-konten yang negatif yang mereka hasilkan itu mampu mempengaruhi orang untuk bersetuju dengan apa yang mereka buat. Dan benda ini akan menjadi normalisasi suatu hari nanti. Yang menjadi kebimbangan kita adalah mereka ini tumbuh seperti cendawan selepas hujan. Jika kita membiarkan mereka ni untuk menghasilkan konten-konten yang negatif, maka selepas ini akan ramai lagi anak muda yang akan join. Kalau kamu tidak percaya, kamu tunggulah. Maka anak-anak muda yang akan datang nanti menghasilkan konten yang sama seperti mereka, bahkan mungkin lebih lagi. Alasan mereka apa? Diorang boleh buat, tidak diambil tindakan, so kami pun boleh buat. Dan sini yang penting nih, mereka akan menggunakan modus operandi, yaitu untuk menaikkan follow mereka nih. Dia akan buat benda yang negatif dulu. Dia akan buat benda negatif dulu supaya tarik ramai followers. Oke, buat ada unsur lucu sedikit. Orang suka begitu kan. Tayang eset. Tayang eset apa tuh? Itu pandai-pandai kamu lah cari. Tayang eset supaya ramai followers, terutama lelaki. Lepas tu ramai sudah peminat, ramai sudah followers, dia buka penjagaan. Orang akan support, orang akan membeli. Lepas tu ujungnya nanti apa? Dia buat charity, buat kebajikan, pergi ke surau, pergi ke tafiz, bagi sumbangan begini, untuk menutupi semua apa yang benar-benar yang tidak sehat yang mereka akan buat. Ada berpandangan kita janganlah kecam, kita ambil benda yang baik, yang buruk kita tolak. Kalau begitu mereka ni tiada beza dengan orang penjual syabu yang menjual syabu melalui jalan yang salah itu. Kemudian mereka buka NGO kebajikan, bagi sumbang kepada orang untuk tutup keburukan yang mereka buat. Apa beza? Serius, benda ni kalau kita tidak bendung, akan mengarah ke otori nanti. Dia akan menjadi cerminan kepada kita di Sabah ni. Rupanya orang Sabah ni dia suka benda-benda begini. Dia suka konten creator yang tayang eset. Dia suka konten creator yang menghasilkan benda-benda berunsur lucu.
Jadi benda ini bukan main-main. Kalau perasaan yang video latest yang orang buat nih, mungkin ada sebagian content creator lah yang positif, ya itu kita tidak nafikan. Keep going, what are you doing? Teruskan kamu buat. Kami support. Bahkan kami terhibur pun. Tapi kalau sudah masuk bab ada unsur-unsur sexuality, melibatkan kanak-kanak lagi, apa sih yang sebenarnya kita mau sajikan kepada masyarakat? Apa? Coba komen di bawah. Tunggu part 2. Oke. Ya, itu dia isu. Kenapa terlampau kuat pula nih? Itu, oke. Isu yang terjadi di dalam kita punya persekitaran. Nah, baru-baru terjadi isu tentang. Tapi ini isu sebenarnya kalau tidak yang kasih buat, ini isu tidak. Nah, kalau tidak yang kasih buat posting mula-mula tentang ini yang dipanggil idola sebahan ini. Jadi bila ini posting tiada, ini isu pun sebenarnya tiada. Sebab orang-orang yang dalam itu gambar itu, oke. Dia orang ini sebenarnya sudah lama. Ada yang lama, ada yang baru. Tetapi kenapa isu ini baru sekarang timbul? Sebab ada orang yang kasih buat postingan yang mengatakan mereka ini adalah mereka yang terdapat dalam itu gambar itu merupakan adalah idola sebahan, dibilang katanya lah. Jadi siapa punya salah? Siapa yang salah? Sebenarnya tidak yang salah sebenarnya ini. Yang salah ini orang-orang ramai. Bila itu posting dia ada sedikit benda yang kita boleh mencela ataupun memberi pandangan kan. Bila di sana ada orang buat posting, di situ ada orang-orang lagi, saya tidak tahu lah berapa banyak, 100 kah, berapa puluh kah, yang mengambil peluang untuk mencela, untuk membuat komen-komen lagi di situ. Jadi ini membuatkan ini posting asal ini menjadi viral ataupun jadi up lah di media sosial, khususnya Facebook. Terdapat berbagai postingan baru yang muncul yang ada kaitan dengan postingan asal. Postingan asal saya tidak dapat cari, saya tidak tahu mana satu posting asal yang mencetuskan ini isu yang bagi pendapat saya isu ini sebenarnya tidak isu pun tidak isu pun. Kita tengok dia punya ini barulah idol sebahan, bukan macam yang itu yang tidak dikenai ramai-ramai berkumpul tuh. Jadi maksudnya di sini kita nampaklah Enjepira, Carabao Monster, Adam Samil, Adrian Eddy. Oke. Mengikut saya punya pandangan lah, empat orang ini dalam gambar ini tidak lebih dari sekedar konten creator ataupun seorang yang berpengaruh, sebab mereka mempunyai ramai pengikut ataupun follower di media sosial. Tidak kisahlah di Facebook kah, di TikTok kah, di Instagram kah, di YouTube kah, asal diorang ada jumlah follow yang banyak, maka secara tidak langsung itu akan menjadikan mereka seorang yang berpengaruh besar. Begitu. Jadi bila diorang berpengaruh besar, mereka ini boleh mengumpulkan peminat. Sebab itu dorang banyak peminat, banyak follower sebab dorang berpengaruh. Jadi bila dorang berpengaruh,
apa-apa yang dorang buat ini akan menjadi tumpuan. Nah, dorang makan Maggi kah, dorang beli ayam panggang kah, dorang memancing kah, dorang pergi shopping kah, dorang apa lagi, dorang banyak, apa-apa benda yang dorang buat akan menjadi tumpuan dan menjadi ikutan kepada dorang punya fans, terutamanya kepada fans mereka masing-masing. Begitu. Kalau kita scroll di sini kan banyak lagi. Kamu tengok sini. Beberapa hari ini saya nampak banyak impossible. Siapa juga dorang nih? Tolong konon perkenalkan apa juga kerja ya. Motivasi dan semangat yang dia bagi sampai konon mau kasih jadi idol. Nah, inilah masalah yang timbul. Inilah masalah yang timbul bila postingan asal itu dibuat. Banyak orang yang coba mengambil peluang. Mengambil peluang lebih itu. Video ini cakap tadi, oke. Apa yang dia cakap ini dalam video dia sebenarnya tidak juga salah lah, Oke. Tidak yang salah yang brother ini cakap tadi. Memang tidak salah. Sebab sekarang semua informasi itu kan terletak di ujung-ujung jari sejak bahkan. Jadi senang budak-budak terikut-ikut begitu dia bilang maksud brother ini tadi memang apa yang dia cakap itu tidak salah, dan saya bilang betul, ya memang betul, oke. Apa yang dia cakap tidak salah dan memang betul apa yang dia cakap itu. Jadi kesimpulan dia senang saja itu. Kita sebagai pembuat konten, oke, sama juga macam saya sendiri, saya juga merupakan pembuat video ataupun konten creator. Kita kena membuat konten yang berkualiti. Macam mana konten yang berkualiti? Seperti yang berada ini cakap tadi, kita tidak boleh memasukkan unsur-unsur yang tidak baik. Kalau mau masukkan pun kita kena tengok dia punya platform dan marketing kita, di mana kita mau letak kita punya konten itu. Oke. Kalau mau juga lah, kalau itu sebagai strategi kamu untuk memancing follower untuk mula-mula kamu pancing follower kamu dengan membuat video-video yang kontroversi. Contoh kan, ada di antara mereka ini yang membuat konten video yang pada mulanya menggunakan video yang berunsur boleh dikatakan unsur-unsur negatif. Walaupun itu konten, tetapi ada orang tengok ini dia suka, ada yang tengok dia tidak suka, ada yang tengok ini begini, ada yang tengok ini pandangan dia begini. Jadi kesimpulan dia begini, sebagai konten kreator kita kena buat konten yang bagus, berkualiti, dan yang paling penting bermanfaat kepada tontonan masyarakat lah, dari lapisan umur, pelbagai lapisan umur, dari yang kecil kah sampai yang remaja kah, sampai besar kah, sampai tua, kamu kena target lah. Jadi kalau kamu target untuk tontonan semua lapisan masyarakat, umur masyarakat ini dari kecil sampai besar, kamu kena buat satu konten yang positif, begitu. Jadi itu sajalah yang saya boleh bahas sedikit, sebab yalah itu saja yang menonton seperti sekarang nih. Terima kasih. Kalau kamu suka dengan video ini, kamu boleh terus tekan subscribe dan tekan lonceng sekali supaya kamu tidak ketinggalan sekiranya saya mengupload video-video
yang terbaru. Terima kasih karena menonton. Kita jumpa lagi di perkongsian yang akan datang. Puding terap terbaik di mana? Di Sabalaba. Shoo!